Hai mam, hari ini aku akan share resep kue kering yang enak banget dan ini cocok sebagai ide jualan Nah ini aku bikin kue kering coklat keju, ini renyah dan ini manisnya juga pas dan ada gurih-gurih dari kejunya Oke mau tahu gimana cara pembuatannya dan apa saja bahan-bahan yang dibutuhkan tonton videonya sampai habis Dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya supaya nggak ketinggalan Video menarik menarik lainnya dari Wanda Ismail. Nah, untuk bahan pembuatannya, di sini ada 150 gram gula halus, boleh juga menggunakan gula pasir yang di blender. Kemudian, ada 300 gram mentega atau butter atau margarin. Bahan selanjutnya 160 ml putih telur Selanjutnya 27 gram susu bubuk 200 gram tepung terigu protein sedang 80 gram tepung maizena Aduk hingga tercampur rata, boleh menggunakan spatula ataupun menggunakan mixer dengan kecepatan yang paling rendah ya, Mam. Selanjutnya, 40 gram keju parut. Nah, selanjutnya ini akan aku beri lelehan coklat yang sudah ditim seperti ini atau sesuaikan dengan selera aja. Nah, ini dia hasilnya. Ini setelah diberi coklat leleh. Ini enak banget, ini renyah dan ini cocok juga sebagai isian toples ataupun ide jualan. Nah, ini juga gampang banget bikinnya, bahan-bahannya juga mudah ditemui. Oke, Mam. Sekian video dari Wanda Ismail hari ini. Semoga kalian suka. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen di video ini. Terima kasih.